Idinara pa man kuta sa ospital. Alagad binawian man sa nanimbuhay ang sarong 36 anyos na dayuhan, makalis na mabudala nin sarong truck sa kahalabaan kang Almeda Highway, Sol Street, Concepcion Grande, Naga City. Alauna nin maagahon kasuudma. Binisto ang biktima na si Michael David Pemsel, na sarong US citizen, na paramihan sa nakaista sa barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur. Base sa investigasyon, gikan diversion pasiring kuta sa banwa ang Kampili ang biktima. Alagad man tampig babaybay kay niyan nasambit na porsyon. Suminalpok ini sa barikada na naging kausa kang pagkakalasik kaini, pasiring sa ibong na linya kung saan padangadang man ang sarong delivery truck, na nauli sa pagkakabudal sa biktima. Sabi ng truck driver, nagulat siya kasi may biglang tumalsik doon sa may unahan niya, and yung truck naman is nasa line. Nasa linya yung truck, ano? So, yun lang, tapos napansin niya, pag tigil niya, hindi niya na yata inabot yung preno, kaya nasagasaan niya itong nagmamaneho na motorcycle. Nagluluwas man sa investigasyon na naging marikas ang padalagang kang biktima sa iyang motorsiklo. Pinapaalala sa publiko na mag-ingat sila sa pagmamaneho, konting disiplina sa pagmamaneho, and gumamit ng mga safety precautionary like no mga helmet, and mahalaga din po itatawag natin driver's discipline sa pagmamaneho. Sa presente, nasa kustudiya kan Naga City Police Station 2 ang driver kan delivery truck na posibleng maaatubang sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property and homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.